Күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит, нөрүн, нөргүй буолуохтун. Ыам ыйын ардахтаах, силбиктээх күннэрэ буола тураллар. Улуу Өлүөнэ эбэбит уста аҕай турар. Ол да буоллар, самаан сайыммыт буолара аҕыйах күн хаалла. Онон Сахабыт сирин олохтоохторун барыгытын самаан сайыммыт, кэтэһиилээх самаан сайыммыт кэлэн иһэринэн итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Эһиги эйгэ культура биэриини көрөҕүт. Онтон бүгүҥҥү биэриигэ Кыайыы сылыгар аналлаах электроннай саҥа кинигэ, эдэр кэскиллээх импровизатор хомусчут Айсен Доллохов саҥа альбомунан ыалдьыттыа уонна музыка, фольклор түмэлэ үс үбүлүөйдээх дьоһун дьонун бэлиэ даататынан ыалдьыттыаҕа. Онон биһигини кытары бииргэ буолун, кэпсэтиигэ кыттыһыҥ. Герои земли олонхо Кыайыы бүлөйдээх сылынан 5 сылга биирдэ тахсар культура араас эйгэлэригэр үлэлээн ааспыт сэрии бэтэрээннэрин туһунан электроннай кинигэ таҕыста. Бу аҕыйах хонуктааҕыта сүрэхтэннэ. Дьэ онон бастакы түһүмэҕим ыалдьыттарын билиһиннэрэбин. Сергей Семенов, республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрэ, Елена Кутукова, СССР культуратын туйгуна, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Александра Никонова, Намнааҕы кииннэммит библиотека дириэктэрин солбуйааччы уонна Инна Санникова, Арктикатааҕы культура уонна искусство институтун преподавателя. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Кэпсэтиини саҕалыахха Сергей Степановичтан, пожалуйста. Оттон бу Олоҥхо дойдутун геройдара диэн проект быһыытынан 2010 сылтан аҕаламмыта. Ону ол аата бу быйыл төрдүс төгүлүн тыллар. Ону бастакы проекка 2010 сыллаахха Советскай Союз геройдарын бу эдэр ыччат биллин диэн биһиги ол аҕана эмиэ бу куйаар ситимэ хаҥа киирэн эрэр буолуохтаах этэ. Онно улуустары кытта сибээстэһэммит бу Ньурбаҕа Николай Чусовской, Алдаҥҥа алта геройдаахтар, Бүлүүгэ онно үс герой буолбута дии. Олору кытта көстөммүт, аймахтарын мунньаммыт, кэпсэппиппит. Онно үчүгэй тэрээһин буолбута улуустарга. Онтон 15 сыллаахха буоллаҕына бу Эбискэ үс геройун аатыгар түһэриллэн баран ылбатах биһиги биир дойдулаахтарбыт бааллар. Ол курдук ити снайпер Гуляев Бүлүүттэн этэ, биир Захаров диэн Алдантан сылдьар киһи, ото ким да билбэт киһи, уонна бары билэр киһибит Иван Кульбертинов Өлүөхүмэттэн. Олору кытта эмиэ маннык ситимҥэ көрөн бараммыт кэпсэппиппит, бу эдэр ыччаттарга биллиннэр көрдүннэр диэн. Онтон 2020 сыллаахха бу биһиги культура үлэлиһидьэн һэлигэ наһаа элбэх киһи барбыт эбит. Ол иһин буоллаҕына кинилэр тустарынан биллэриэхпитин наада бэйэбит эйгэбитигэр диэн буолбута. Онно дьэ 82 киһини булбуппут. Бастаан ол сылга уонна онно кинигэ оҥоруохха диэн буолбута. Ону ол кинигэ оҥорбуппут. Ону бастакы кинигэ оҥорууга биһи үлэһиттэрбит Любовь Ивановна Васильева оҥорбута. Онно Троярова Сардаана Васильевна диэн кыргыттар хомуйан оҥорбуттара. Онтон быйыл бу аҕыс кыайыы 80 сылыгар аны хайдах ханнык геройдары ылабыт диэҥҥэ Һэри кэнтэн эмиэ элбэхпэ киһи кэлэн баран биһиги кэбитигэр үлэлии кэлбиттэрэ. Оннук буолла. Онно ааттарын-суолларын хаалларан культураҕа эмиэ ол дьон туһунан эмиэ киллэрэбит диэҥҥэ эбии биһиэхэ 21 киһини быйыл киллэрбиттэрэ. Онон буоллаҕына сүүстэн тахса киһи буолла. Электроннай кинигэбит уопсай туга 280 страница курдук буолла. Онтон бу үлээһин биир халҕанан барыа уонна быйыл хаамай элбэх кылаат киллэрбит Нам улууһа буолар. 12 киһини киллэрбиттэрэ. Ону ити биһи билигин кинилэр түмэллэрэ биир эми ветеран аатын сылдьар уонна ити Шестаковка диэн Шестаков аатынан улуус культуратын киинэ эмиэ ол сэрии ветеран аатын үгэ сылдьар. Онон була бу биһиэхэ улахан арыйыы этэ уонна то билигин бары ону билэбит уонна билигин биһиги бу кинигэбит тэрилтэ сайтыгар уже баар ылан көрүөххэ сөп, ааҕыахха сөп, хаста туттуохха сөп. Уонна түүлэ дальше халҕан турар. Тоҕо диэтэххэ бүгүҥҥү күҥҥэ 14 улуустан хомуйдубут. Бу 100 киһини онтон оттон билигин аны ол биэс эрэ сылга биирдэ диэн буолбакка то бу 5 сыл тухары үлэлээммит ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн девизтаах бары биһиэхэ үлэлээбит ветераннарбытын булуохпутун баҕарабыт. Олус интэриэһинэй бырайыак буолбут. Биһиэхэ бу кинигэҕэ киирбит дьоруойдар аймахтара, ону таһынан оттон кинилэри кытары быһаччы үлэлэспит ыалдьыттарым кэлэн олороллор. Салгыы тылы Елена Александровна биэриэххэ баһаалыста. Мен тобу Нам улууһун ветеран, культура ветераннарын туһунан кинигэ тахыбытыгар наһаа үөрэбин уонна астынабын. Бу манна киирбит кинигэ дьонун кытта, үксүлэрин кытта алтыспытым. Холобура, Петр кем Шестаков Афанасий Шестаков. Шестаковы кытта мин, мин бүгүн Шестаков Афанасий туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Уонна тромбална Татьяна Кондратьева, Татьяна Кондратьевна Едрихинская бар, уонна Василий ким бар, Эверстеп культура үлэлээбиттэр бар. Ону Афанасий Федорович туһунан кэпсиир буоллахаттан мин бастаан үөрээбит ман кэлэрбэр кини 74 сыллаха дии клубка үлэлиир этэ өссө кини. Аны хормейстер үөрэҕин бүтэрэн кэллэ диэн наһаа үөрбүтэ. Кини вообще үйэтин тухары культура үлэлээтэ дии. Оннуттан туох диэххэ сөбүй? Оттон Татьяна Кондратьевна Эдерхинская буоллаҕына эмиэ культура үлэһитэ, библиотекарь үөрэхтээх. Кини олох 78 сылга дылы Бөтүҥ библиотекатыгар үлэлээбит. Подругатын, дьүөгэтин кытта Татьяна Монастыревалыын соҕуруу баран сахалартан бастакы студия аһыллыбыт. Сөп. Ону баран үөрэммиттэр. Ол үөрэнэ ырыттахтарына буоллаҕына сэрии буолан хаалар. Ону ол сылдьаннар дьэ траншея хаһыытыгар үлэлээбиттэр. Ол Татьяна Монастырева сүрэҕинэн мөлтөх эбит. Ону сотору-сотору ыаллан оттон кини олох өр барбатах. Ону кини бастакы оскуолаҕа хатыҥ анныттан кини буор илдьэ барбыт эбит. Ол буор илдьэ баран киниэхэ укпут эбит бүтэһик суолугар. Онуоттан хайда эрэ бэйэтин тугун биэрбит кудаһаныыр. Биһиэхэ студияҕа өссө Афанасий Шестаков сиэнэ кэлэн олорор. Инна Иннокентьевна баһааста тылы биэриэххэ. Отто бу кинигэҕэ мин эһээм туһунан Афанасий Шестаков туһунан суруллубутун эмиэ олус үөрэбин. Кини сэрииттэн кэлэн баран байыаннай дьыала учууталынан үлэлээбит оскуолаҕа. Онно ол туһунан ол туһунан оннаттан кини олоҕун туһунан Яна Егоровна Корякина ол Намнааҕы маҥнайгы оскуола музейын салайааччыта суруйбут. Эбит аха үчүгэй биһирээн аахтым. Аха мин эһээм быйыл төрөөбүтэ бу олунньуга 100 сыла буолбута. Аха 25 сыллаах. Кини аха кини былаана оскуолаҕа үөрэнэ үөрэн бүтэн баран 43 сыллаахха барбыт эбит. Сэриигэ барбыт. Сэриигэ барбыт. Аха Сретенскай военный училищеҕа үөрэммит бастаан. Онтон 36 Забайкальскай фроҥҥа күүс онус дивизияҕа 649 стрелковый полк диэҥҥэ сулууспалаабыт. Сулууспалаабыт. Сэрии бүтүөр дылы. Онтон өссө байыаннай буолуон баҕарбыт. Ону хатамматах ол иһин били сыынгалаан иһин төннөн кэлбит диэтигэр олоҕун тухары то бастаан оскуола үлэлээн баран наар культураҕа үлэлээбитэ. Культураҕа бастаан ол клуб клубка директоринэн, онтон методиһынан, онтон музейга эмиэ үлэлээбит. То есть нам культуратын эйгэтигэр барытыгар үлэлэспит. Үлэлэспит киһи. Культура хайдыытыгар кылаатын киллэрбит. Киллэрбит. Ол иһин бу нам улуснай центрда Экки тыһыынча сыллаахха кини аатын биэрэллэр биһи кулуппутугар. Шостаковатна культура киинэ диэн ааттанабыт. Уонна кыратык оттон бу били семейный дьиэ кэргэн биһи дьиэ кэргэммитигэр маннык реликвия булан ылбыппыт. Наһаа били туохтуур этэ, барытын хомуйар этэ. Бу былаан Хэри хаҕынааҕы. Кини мин эбээбинээн биир оскуолаҕа бииргэ одноклассниктар эбит үөрэммит. Үөрэммит. Үөрэммиттэр. Аха наһаа интэриэһинэй эбит. Директор, оскуола директора Степан Ефремов диэн биллиилээх драматург эбит. Онтон хор руководителя Захар Винокуров диэн композитор эбит. Уонна ити кини был төрдөн биир сылтан төрдөн биэс сыллаахалы ол класс били ырыа хоруйбуттар һэрии хаҕынааҕы ырыалары ол иһин наһаа интэриэһинэй чинчийэ сылдьабыт биһи бу дьиэ кэргэн Оннук буолла дьиэ кэргэн кылаата буолар буоллаҕа дии оттон өйдөбүнньүгэ бу төрдөн биир сыллаахтан төрдөн биир сыллаахтан төрдөн биэс сыллаах ырыалар суруйбуттар оскуола оҕолоро на память Али диэн. Ини ини туттуу полохтаах үлэтигэр. Ол иһин харыстаан сытыарбыта. Оо, наһаа үчүгэй дии бүгөр бу барыта илиитинэн онно өҥнөөх харандааһынан уруһуйдаабыт. Арааһата бу хара бөрүө буолуо дии. Валя диэн, Валя Валентина. Эбэм. Эбэм. Эбэм ырыанньык. Ол это бу кини ыал буолан баран ыал буолан баран барбыттуу Уох кэнники сэрииттэн кэлэн баран сэрииттэн аллаха холбоспуттар. Ээ тирден хэтте аллаха холбоспуттар. Онтон бу хэрии тухары киниэхэ туох буоллаҕа дии. Аты ол сэрии хаанаарыалары суруммут. Кэргэнин ахтан Оннук аһаа. Үлэй түүнү сырдатан диэн ырыа суруйан турар. Бу Валяҕа наһаа элбэх бу кэргэнигэр наһаа элбэх Ити биллэр ырыа дии. Биллэр ырыа билин киһи барыта ыллыыр. Үлэй түүнү сырдатан. Үлэй түүнү сырдатан. Дьиҥнээх аата доҕорбор диэн. Ээ, бэт бастака туга доҕорбор диэн. Тыы сүрдээх орду, ээ сүрдээх олох киһи олох хараҕын харатын курдук харыстыыр материала. Аха, дьиэ кэргэҥҥэ күндү мала эбит. Наһаа үчүгдүк ичэһэчэр эбиккит. Онтон асалгыы өссө биһиэхэ Агафен Агафенгел. Агафангел Иванович Лукин. Агангел. Ага, редкэй баа Агафангел Иванович Лукин диэн мин эһээм. Ити кинигэҕэ киирбитин мин билэн бараммын олус үөрдүм. Оттон уопсайынан культура үлэһиттэрэ үйэтитиигэ үлэлэһэллэр диэн ынырык туох диэххэ сөбүй. Хаамай наадалаах дьыаланан дьарыктанабыт диэбит курдук да. Мин былаана бэйэм библиотека үлэһит буоламмын, үлэһитэ буоламмын да, эмиэ кинигэ таһаарыытыгар даҕа үлэлэһэбит биһиги электронный ресурс билигин былаана бу электронный кинигэ төһө киһи ааҕый диэн ыйытыы таххар буоллаҕына ааҕаллар аҕай. Хаамай туох формат буолла, востребованный формат диэн аатырар да. Тоҕо диэтэххэ компьютертан да көрөҕүн, мин телефоммер бар холбура ити кинигэ билигин. На данный момент ааҕыахпын сөп. Ханна баҕарар буоллаа дии. Даже сэбэстэн ааттаһох миэх. Ол иһин биһиги библиотекардар буоламмыт эмиэ ити үйэтитиигэ итинник үлэни ыытабыт. Ити мин же эһэм туһунан эмиэ электронный ресурстардаахпыт «Солдаты Победы славные сыны земли Намской» диэн сөп сайтпытыгар бар. Онно Нам улууһуттан сэриигэ барбыт буойуттар тустарынан чисто барыларын туһунан бар. По персоналиям там у нас база данных. Любой киһи киирэн бэйэтин эһээтин булуон сөп. Мин эһэм оттон культураҕа кылаата ынырык булла дии. Туох аа маннай 33 сылтан үлэлээн киирэн барбыта эһэп. Саха Саха государственнай театрыгар художник ученик художника диэн туох баар эбит, дуоһунас баар эбит ол хаҕана 33 сыллаахха эп сентябтан. Онтон итинник театрдарынан Ньурба театрыгар, Саха театрыгар там куоракка үлэлээн иһэн төрдөн икки сыллаахха сэриигэ ыҥырыллар. Сэриигэ санитарынан үлэлиир, эт үлэлиир, улуусбалыыр. Улуу Кыайыыны оттон Кёнигсберг куоракка көрсөр. Онтон ол сэрииттэн эргиллэн кэлэн уже пенсияҕа дылы наар культура үлэһитинэн скульптуранан дьарыктанар, архитекторынан үлэлээбитэ. Кини олус элбэх скульптуралардаах, практически все его памятники, которые он сделал, да, они сейчас находятся под охраной государства в государственном реестре. Нам улус Нам улууһугар хас биирдии нэһилиэккэ Аҕа дойду көмүскээччилэргэ аналлаах искибиэрдэр имаалар искибиэрдэргэ барытын кини оҥорбута. Ленскэй нэһилиэккээнэ Хатыҥ Арыы элбэх бөтүүн Уонна оттон Покровскайга Серго Орджоникидзе памятнига бар ой 1952 сыллаахха оҥоһуллубут. Уонна Верхоянскай куоракка Иван Васильевич Бабушкин бюстэ эмиэ биэһин үс сыллаахха эмиэ эһэм оҥорбут памятнига. Олус үчүгэй. Онтон бу дьоруойдар бу иннинэ өссө ханнык кинигэлэргэ бэчээттэнэ сылдьыбыттарый? Ону бу материаллары сүрүннээн түмэл үлэһиттэрин кытары үлэлэстэххит буолуо. Оттон культура үлэһиттэрин кытта бу итеппиттэрин курдук хас улуус аайы бэйэлэрэ өйдөбүнньүк кинигэлэрдээхтэр. Кинигэлэрдээхтэр. Ол иһин буоллаҕына биир бу өйдүү саныы сылдьаллар, онон билигин биһи бу республика киэҥ таһымыгар таһаарар диэн буолар буолла. Бары билиэхтээхпит бу биһи культура эйгэтиттэн баран эригэ кыттыбыт дьоннор үлэлээн, хамсаан кэлбиттэрэ диэн. Хэп онто бу электроннай кинигэни оҥоруу дөпөҥ буолуо дии. Холобура бу экземпляр хасыры биле бэчээттиир наадата суох курдук. Оннук аа. Түргэн. Оннотон билиҥҥи олох тэтимигэр дьоҥҥо даҕаны ити этэн аһарбыттарын курдук сүрдээх табыгастаах. Оттон билигин электроннай кинигэ диэн үйэдийдэ дьиһин элбэҕи оҥороллор. Оннуттан урукку кинигэлэри билигин электроннай формакка эмиэ киллэрэллэр. Батта ол курдук, оттон биһи буоллаҕа бу кинигэни оттон туох курдук улахан элбэх харчыны эрэйбэт диэн оннуттан онон кинигэ полностью хайдах тахсыахтааҕын курдук барытын разрешениетин барыта ылыллыбыта. Билигин ылан бэчээттиэххэ сөп. Туттааччылар тутталлар. Бэчээттиэххэ да сөп. Аха үчүгэй дии. Аха өссө аны 5 сылынан холобура кимнээх тахсыахтаахтарый былааҥҥа? Аты мин тэппитим курдук билигин 14 улуустан киирэ сылдьаллар. Ону сорохтор биирдии иккилии киһи киирбитэ гынан баран элбэхтэр бу Нам курдук элбэх 12 киһини киллэрбит улуустан бастакы туохха иһин бааллар да билин барыларын кими да умнубакка барыларын хомуйуохтаахпыт өссө сүүрбэттэн тахха улууһу кытта үлэлии сылдьабыт. Сөп. Онтон ити материалга көрөн аһарбытым курдук холобура ити озвученный материалы ыыппыт этигит. Ити ити курдук ааҕыллар дуу эбэтэр көннөрү ааҕыллыбакка страницатынан били электроннай кинигэлэр курдук дуу. Холобура биһиэхэ ити материал ыыппыттара ол буоллаана холобура туох этэ аахпыттар этэ. Холобура дьоруой туһунан. Атын уоҕата ол били улуустары кытта үлэлиинди. Ону улуустар бэйэлэрэ онно ыыттахтарына онно киирэр. То есть буоллаҕына баар буолуон сөп только били Аудио туга баар дуо баар буолуон материала баар дуо диэн ыйытаара. Аа, сөп. Оттон мен аабар отто билигин бу аныгыскы таххар кинигэ барыта баар буолара булу. Оттон тупсан иһэбит олох уларыйан иһэр биһи эмиэ. Холобура ити доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо ити аудио ордук үчүгэй буолар. Оттоннук. Сөп. Уон өссө туох диэн Улуустарга. Улуустарга холобура холобур буолар холобура бу намоуха дии. Холобура биһиэхэҕэ Афанасий Федорович Шестаков сүүс сааһын туолбутугар наһаа үчүгэй тематическай биэчэр оҥорбуппут. Библиотекаҕа дии. Бу улуустарга ген холобура сүрэхтэнии барар дуу, эбэтэр бу республикаҕа барытыгар холобура биир сүрэхтэнии барда дуу. Би бу ыам иһэтте күнүгэр үрэхтэниитин оҥорбуппут бу именно 2025 сыллааҕы. Ото улуустартан ким даҕаны хайаба хачахтаабат, ол бэйэлэрин киһилэрин кэпсиэхтэрин сөп. Бары оттон Шестаков аатынан культура киинэ диэн бары билэбит. Диэкуна бу ханнык киһи хайа тоҕо бу киһи аатын биэрбиттэрэ диэн улаханнык билбэппит. Оттон республика барыта билэр. Бу Намҥа билигин хаҥа клуб тутуллубутунан бары онно кэлэн бэлэрин мероприятие ыытыахтарын баҕараллар, концертыахтарын баҕараллар. Ону имени Шестакова диэн баар буоллаа дии. Билигин бу билигин аны республика уже барыта билэр бу маннык эбит диэн. Онтон холобура ити Лукиҥҥа туох үйэтитии кини аатын үйэтитиигэ туох үлэ барарый? Ото кини туох Саха АССР ол хаҕына АССР быллаани культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Ону былаана уопсайынан Нам улууһугар олорбут, үлэлэспит буолан кылаада элбэх, улахан культура туһугар, культураҕа уопсайынан буллаа дии. Кини аатын пока ханна да биэриллэ илик. Онтон кини былаана туох буллаа дии именно скульптор. Ол иһин кини туох культура биһиэхэ оннук скульптурнай скульптураҕа били сыһыаннаах туох да пока уох диэххэ сөп да. Оттон туох-туохпут үлэлэһиэхпит буоллаа дии. Потому что былаан 2024 сылга кини 110-ун туолбут буолуохтаах эмиэ сэтинньи Эмиэ 110 саас кыра мероприятиелаабыппыт. А так былаана оттон будем работать над этим вопросом. Бу саха культуратыгар, Нам улуһун культуратыгар салалтаҕа холобура этии киллэрэн хайыахха сөп буоллаҕа дии. Бу кинигэ таххыбытынан эбээттэн били атын-атын оройуоттар умнуллан эрэр ааттар буолуохтарын сөп буоллаҕа дии. Оннук буоллаҕа дии. Бини өстө таххан кэлиэҕэ. Оннук ээ сүүстэн тахса сыл аастаҕа дии холобура төрөөн олорон үлэлээн хамсаан ааспыттара дии. Оннук. Онтон бу үйэтитиигэ уоннатон эһиги тэрилтэҕит өссө туох былааннааҕый, уоннатон махталгыт кимиэхэ? Оттон Үйэтитиигэ диэн тыл миэхэ анаабар бу кинигэ бэйэтэ таххыбыта уже бу дьон ааттара ааттанар. Аны аймахтара эҥин били умна быһыытыйбыт иһин буолуохтарын сөп. Билин дьоно киэн туттуохтара бу биһи эһээбит, эбээбит бу маннык үлэлээбитэ. Бу именно бу эригэ сылдьыбытынан эрэ буолбакка бу культура эйгэтигэр улахан кылаат киллэрбиттэрэ эҥин диэн буолуохтаах. Аты быйыл биһиэхэ оттон коллектив барыта үлэлиир конечно. Да, онон бу бу кинигэни таҥан оҥорбутаттан эдэр специалистаахпыт Күннэй Семеновна Маркова диэн. Ол молодец, Тааттаттан төрүттээх кыыс, элбэх сыратын ууран үлэлээтэ. Онон кини даҕаны дальше бу үлэлиирэ буолуо кэлэр пятилеткаҕа диэбит курдук. Онтон бу кинигэлэр билигин электроннай буолан тахсаллара сүрдээх биһирэнэр буолла. Өссө даҕаны элбэх кинигэ тахсыаҕа, өссө даҕаны биһи бу ааттара умнуллан эрэр да буоллун, ааттанар даҕаны дьоммутун өссө даҕаны үйэлэргэ бу электроннай форматка диэххэ үһү электроннай форматка өссө даҕаны ахтан, санаан, суруйан Онтон бу үлэҕэ эһиэхэ туох диэн этиэхпин баара бу ыччаты сыһыарыахха наада буолуо. Ыччаты Эдэр ыччакка анаммыт. Барыта бу эдэр ыччакка ананар буоллаҕа дии. Ол иһин бу электроннай оҥоһуллар. Сөп. Онон эһиэхэ бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын. Сиэттэргэ өссө даҕаны бу эһээлэргит, эбээлэргит аатын ааттата турун, өссө даҕаны суруйун, кэпсээн. Аха, онтон аҕам хаастаах дьоммутугар эмиэ ситиһиилэри баҕарабыт үлэлэригэр. Күндү көрөөччүлэр, биһиги тохтобулга бардыбыт. Күндү көрөөччүлэр, иккис түһүмэҕим ыалдьыта Саха Өрөспүүбүлүкэтин импровизатор хомусчута, аан дойдутааҕы хомус түмэлин уонна киинин үлэһитэ Айсен Дьоллоохоп. Үтүө күнүнэн. Бу Дьоллоохоп диэн араспаанньан бэйэҥ киэнэ дуу? Айараатын. Дьоллоохоп диэн бэйэм араспаанньам. Бу буоллаҕына эбэм араспаанньата буолар. Оттон эбэм уонна эһэм эһэм Булуйгуров диэн. Биһи Боотулуттан төрүттээхпит. Боотулуттан Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүү Боотулута. Ну буоллаҕына кини аҕата мин хос эһэм бэйэтин өлүөнүнэн кэриэс тылын эппит. Бу үс кыыһыра ордон хаалбыт. Биир уола сэриигэ барбыт, но ол иһин кини кэнниттэн салгыыр дьоллоохоптор уһуктар була үс кыыс эрэ хаалбыт. Ол иһин була кэриэс тылын эппит кыргыттарыгар оҕолоргутун биэриммит оҕону Дьоллоохоп диэн ааттаан диэн. Ону була эбэлээх эһэм холобура биэс уоллаахтар, иккитэ Дьоллоохоп, үһэ Уйгуров буолаллар. Ол онтон иккис оҕоннон мин аҕам, ол иһин биһи Дьоллоохопторбут. Наһаа үчүгэй. Ону бэйэтэ туох курдук. Айар аат Айар аат курдук. Дьэ ол курдук бэйэҥ тускунан кылгастык билиһиннэр, хантан хааннааххыный, кимтэн кииннээххиний уонна бу хомуһунан хас сааскыттан бу тардан холонон Онтон мен пилим курдук үһэбүттэн төрүттээхпин. Биһиги дьэ кэргиҥҥэ бары уолаттарбыт. Мин буоллаҕына саамай аҕаларыбын. Дьолохопто дьэ кэргэннэригэр бастакы буолаҕынан төрөөбүтүм. Айар бу хомунан дьарыгым буоллаҕына уһэтте ааспыттан. Миэхэ холобура хайдах эрэ соһуччу баа тиийэн кэлбитэ хомус. Ол интигэр олох хомус эрэ, туох эрэ, ырыа эрэ диэбит курдукта. Ырыанан үһүнэн дьарыктаммат этим. Үксүн буоллаҕына бүтэргэ дылы спордуна дигин дьарыктанар этим. Уонна эдэр корреспонденттар тохторугар сылдьар этим. Тон кружок курдук. Бар, юнкор. Юнкордарга. Сыккыс диэн Любовь Васильевна Гольдерова иккис номердаах оскуолаҕа ыытар этэ. Кини буоллаҕын тон онно сылдьар этим. Ол кэнниттэн буоллаҕына Хотугу сулус диэн туохха лааҕырга бардым биир сайын. Эмиэ ити эдэр корреспонденттар туохтарынан. Онно тиийэммин дьэ арай хомус диэн баар диэн өйдөөн иһиттим. Онно оҕолор арай хомуска оонньууллар эбит. Онон наһаа эргээн иһиттим. Ону буолла дьэ тутуна биир кыыстан хомус ылсаммын хомуска таттым. Дьэ ол кэнниттэн хомуһум олох баччааҥҥы арахсыбат, күн аайы тардабын, тохтобула суох дии курдук да. Хомус олох киһи сүрэҕэр киирэн хаалла. Ол курдук хомус уопсайынан бэйэтэ хайдах эрэ туох баҕайы. сэргэппит киһитин олох ыллара турар диэбит курдук. Ол манна туох эрэ атын эйгэҕэ баран хаалаан киһи. Инньэ гынаммын оттон хомустааммын, бэйэм суолбун буламмын. Олоҕун сүрүн суолун оҥоһуннум. Билигин оттон сүрүн дьарыгым хомус буолар диэмин оттон чопчу быһаарынным. Быйыл кыра да буоллар юбилей, 30 сааспын толлум. Ону гынаммыттан айар үлэбин барытын түмэммин, бу холобура быйыл айымньыларбын таһаардым. Холобур бу саҥа альбом диэн. Саҥа музыкальный альбом тахсаары, музыкальный альбом тахсаары сылдьар. Ыам ыйын сүрбэ үһүс күнүгэр сэттэ айымньы тахсар. Мен бэйэтэ олох хайдах эрэ тутуна сэттэ айымньы курдук тахсан кэллэ. Чөй сыпыра. Онтон мин альбомум сүрүн туга олоҕуруута буоллаҕына маннык мелодический, мелодиялаан тардыы. Уратыта диэн уратыта диэн онно сытар. Ол истиилэ холобура араас туохха араарыахха сөп. Оттон бile аныгылыы соҕуска араарыахха сөп, сыыйа тардыыга араарыахха сөп. Бэйбэрэ диэн холобура Лука Николаевич Турнин стилинэн эмиэ тардаммын эмиэ биир айымньылаахпын оҕо сааска аналлаах. Барыта мелодиялаах тус-туһунан айымньылара. Ити хомус айымньыта хайдах айылларый? Хомус айымньыта олох туох дьикти. Мин буллаҕына 2 сүүрбэкки сылаахха виртуоз аан дойду виртуоз хомусчуттар күрэхтэригэр кыттыбытым. Онно дьэ били айымньы айыыта игин диэн туох буолар буолаа дии үлэлэр. Ол онно буоллаҕына арай биир хомуска тардан көрдүм. Ону тардан көрбүтүм арай хайдах эрэ мелодия тахсар. Ол этиэр буоллаҕына мин мелодиялаан тардары диэни холобура Спиридон Шашикинтан истибитим «Хомусист виртуоз мира». Кини айымньылардаах итинник мелодиялаан тардар. Ол онтон истэммин холобура маннык тардыахха эбит диэммин истэбин буллаҕа дии. Онтон була биир хомуска ардыбытым арай онно туох эрэ мелодия тахсар. Мин бастаан ханна эрэ истибит мелодиябын тардабын дии саныыбын. Онтон буоллаҕына оннук мелодия буолбатах эбит, хайда ис-иһиттэн бэйэтэ тахсан кэлбит эбит. Онтон дьоннор этэллэр да айар дьоҕурдаах дьоннор, холобура, хоһоонньуттар, музыканнар хантан эрэ маннык ким эрэ сибигинэйэн хантан эмискэ батыйан кэлэр бэйэтэ киһи билбэтинэ. Ол курдук холобура хомуска эмиэ оннук эбит мелодия. Ону буоллаҕына ол мелодиям тахсыбытын кэнниттэн ол айымньым күөх чэлгиэн хонууга диэн ааттаатым ол туохпун айымньыбын. Киһим ол тугу тыһаттахпына олох киһи маннык туохха били күөх хонууга сытарын хайыыр көрөр. Тоҕо били киһини уоскутар, ынньатар диэбит. Интэриэһинэй баайы. Онтон бу мелодияны холобура эн айбыт мелодияҕын холобура дьон үтүктүөн баҕарыа дии. Ону бу холобура хайдах үтүктүөн хэбэй диэн. Үтүктүөн хэбэй нотаҕа түһэриллэр дуу диэн ити. Мин буоллаҕына бу сотутааҕыта семинар буолан ааспыта хомус түмэлигэр. Ол онно те хайдах үөрэтэрим туһунан ити туохпун суруйбутум онно. Итон кэпсээбитим хайдах үөрэтэбиний диэн. Үөрэнээччилэрдээхпин бэйэм. Именно тон ити туох мелодиянан тардарга туохтаан салайтаран диэн сөп. Онно буоллаҕына бастаан тон сыыйа тардыы тэтиминэн барар. Ол аата биһиги бу күөмэйбит быччыҥнарын үлэлэтэн, тыын эбэн, биһиги илиибитинэн холобур ритм оҥоробут буоллаҕа дии хомуска. Онтон буоллаҕына бу биһиги хаҥарар быччыҥнарбыт туох струна курдук буолар. Биһиги төһөнөн туохпутун быччыҥнарбытын маннык кыаратабыт даҕаны оччонон хомус дорҕооно үөһээ тахсар. Онтон түһэрдэххинэ аллараа түһэр. Ол курдук маннык эмиэ били гитараҕа лааттар бааллар дии. Ол курдук били манна хамсатан мелодия тахсар. Ол таһынан дөссө тыынна тыын эбэн ол мелодияны дөссө тупсаран туохтаан биэрэҕин киэргэтэн биэрэҕин. Хомуска санан кэпсиир буоллаххына туох диэн. Хомус диэн наһаа то ураты инструмент музыкальный инструменнартан. Тоҕо этэргин сүрүн уратыта диэн кини тугар корпуһугар сытар буоллаа дии. Холобур гитара корпуһу уларыйбат кинини биир мас буолар. Скрипка кини эмиэ оннук уларыйбат. Онтон хомуска киһи айаҕа буллаай. Ол аата биир нотаттан кини обертону уларыйан хас да дорҕоон тахсар. Ол иһин буоллаҕына хомус айылҕа тыһын киэргэтэн быдан көрдөрөр. Холобура чыычаах ыллыырын, көтөр сүүрэр хаҥатын, ону таһынан үрүйэ устар тыаһын, тыал тыаһын, ол таһынан дөссө аны ырыа, музыка курдук тыаһыр кини. Ол это музыкальный инструмент курдук эмиэ мелодия таһарыахха сөп. Ол таһынан дөссө хомус нөҥүө киһи туойсар, тохтур, кэпсэтэр. Ол киһи тугун этэ саҥатын биэрэр. Ону холобура Фредерик Крейн диэн Америкаттан сылдьар учуонай бар профессор. Кини буоллаҕына хомуһу төр сылларга чинчийбит киһинэн буолар уонна хомус түмэлигэр холобура 600 хомуһун бэлэхтиир коллекциятын. Кини буоллаҕына оттон били хомуһу үөрэтэн, хайаан баран уосанан туох диэн түмүккэ кэлэр. Уосанан хомус диэн уникальный инструмент, ураты инструмент. Кини буоллаҕына ол атын инструменнар курдук музыка эрэ тыаһаппат, кини дөссө туга хайысхата дөссө элбэх киэҥ диэн. Өссө даҕаны ону биһи билбэппит. Ону дөссө биһи билбэппит, ону дөссө үөрэтиэххэ кыаҕа элбэх хайысхата. Туттар хайысхата наһаа элбэх. Оччонтугар булана бу мелодия диэн ди эн ураты хайысхан буолар буоллаҕа ди. Ол курдук хэттэ бэйэн мелодиян бу саҥа Аха. Ол онно ити кыратык маны тухтарынан кэпсиэм. Хайдах айыллыбыттары хас биирдиитэ. Холобура, бастакы тугум була тиэ кэпсээбитим кута сыыйа тардыы тугунан барар була. Сыыйа тардыы диэн ото бile протяжная игра бытааннык, туохтук, уһуннук тардан, ону үксүн уһун тыыннаах хомустар басталлар холобура дии. Онтон буоллаҕына бэйбэрэ стилинэн дөссө баар. Ол оҕо саас каналлаах айымньы. Ол онно буоллаҕына холобура хомус тыаһа бile хардары таары охсуу диэн ньыма баар сөп. Бастаан бэйэн диэки охсон, тас өттүгэр охсон. Ол ону ман тэтимнэтэн биэрбит Лука Николаевич Турнин диэн Тэтими киллэрбит. Тэтим киллэрбит, аха. Уонна кини хомуһу эстрадаҕа таһаарбыт киһинэн буолар буоллаҕа дии. Урут холобура бээлэригэр, дьиэлэригэр бile тардар буоллахтарына, кини сыанаҕа тахсан тардыбыт киһинэн буолар. Ол кини арба даҕаны былырыын кини күрэҕэ буолбута эдэр уһуйааччылар, хомуска уһуйааччылар күрэхтэрэ Лука Николаевич Турнин аатынан. Онно кыайыылаахпын мин былырыын. Ол иһин онтон кини тугун үөрэтэммин, хайааммын кини тэтимигэр олоҕуран бэйэм эмиэ мелодия айбытым. Ону таһынан дөссө икки айымньым буоллаҕына норуот ырыаларыгар олоҕуран эмиэ мелодиялаан тардааһын. Ханнык норуот ырыалара? Туох Сарсын-сарсын сарсыарда ити кымыс ырыата ити ырыалардан. Оттон саамай сүрүннээн били бэйэм таптаан сөбүлээн тардар туохтарым айымньыларым. Ол иһин ону киллэрдим ити айымньыларга. Э туохха альбоммар. Аны таһынан онтон аныгылыы тэтимҥэ эмиэ туохтардаахпын. Айымньылаахпын кыыл сүөл хаҥатынан эмиэ маннык туһанан киэргэтэн биэрии. Оппутунан ити айылҕа тыаһа хомуска мелизм курдук буолар буолаа киэргэтии. Киирии. Онтон хайааммын ити үксүн айыыларга анааммын хайаатым, Дьөһөгөй айыыга уонна Улуу Суоруҥҥа аналлаах айымньылар буолаллар. Үрдээх интэриэһинэй. Интэриэһинэй. Эбит. Хомус эйгэтэ диэн. Чай сиэн, баһаалыста, хомуһун тыаһын истиэххэ, кулгаахпытын сымнатыахха. Сөп. Отон бу самаан сайыммытыгар киирэрбит чугаһаата. Ол иһин онтон бэйэм айбыт айымньыбын Күөх чэлгиэн хонууга диэн айымньыбын бэлэх онохпун баҕарабын. Махтал. Хомус дьүрүскэн тыһын бэлэхтээтэ биһиэхэ Саха Республикатын импровизатор хомусчута Айсен Дьоллоохов. Махтал буоллун. Оны холобура бу ханнык уустар хомустар тардаҕын? Дьэ уустарга ийэн хомуска уопсанан наһаа туох киһи хомус уопсанан киһини талан ылар. Онно эмиэ туһунан биле бэйэтэ эмиэ туох диэххэ ураты туох тун дьыала буоллаайы. Холобура буоллаҕына хомус хомуһу бile хакастаан ыларбыкка баҕар хороҕор эниэхэ сөп түбэспэт тастаах буолар. Ол иһин манна киһи талан ылар дии. Аны холобура мин билигин таппыт хомуһум Тарабукин Герасим Эдуардович күн дьарааһын хомуһунан тардабын. Кини ти хомуһугар аан бастаан тардан баран бити мелодия миэхэ тахсан кэлбитэ. Тардан көрөн баран бу миэнэ бу миэнэ эбит диэн аха. Онно буоллаана хас биирдии хомуска бэйэтэ тус туһунан эмиэ айымньылар айыллаллар. Бу хомус туһунан туһунан. Онно була хорох били тональнаһын тыаһын хитэри таппаат ин хомустар булуохтарын сөп. Ханнык эрэ тардар буолан ханнык эрэ айымньыга хатаан тардыбат буолуон сөп. Ону таһынан Дүсэ Петров, Кирилл, Тартаков, Егор хомустарынан тардабын, Готовцев Роман Ильич хомуһунан тардабын. Кинилэр хомустара миэхэ тон эмиэ туһунан туохтардаахтар. Туох диэххэ Отон киһи дууһатын таарыйыһын наада ол хомус. Оннук буоллаҕа дии. Тыаһа киһини тардар буоллаҕа дии. Ата бу тардар киһи хомусчут киһи бэйэтэ. Сүрэҕинэн, Сүрэҕинэн, быарынан, ис иҥэринэн олох хайых. Кулгааҕынан истэн таланылар буоллаҕа дии. Айсен биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Онто бу сүрэхтэниин сүрдээх истиҥник уонна ситиһиилээхтик уонна умнуллубат күн буолдун эйиэхэ. Улахан махтал. Өссө даҕаны биһиги ыалдьыты кэлэр, күтү көрөөччүлэр биһиги тохтобулга бардыбыт. Күндү көрөөччүлэр, үһүс түһүмэҕим ыалдьытта Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлин дириэктэрэ Мария Ильинична Корнилова ыалдьыттыыр. Бу сыл мусуойга олус бэлиэ сыл. Ол курдук мусуой төрүттэниитигэр сүҥкэн өҥөлөөх Аиза Решетникова аҕыһуон, саха биллиилээх опернай ырыаһыта, Саха АССР норуодунай артыыһа Александр Самсонов тоҕуһуон уонна саха норуотун музыкальнай культуратыгар эмиэ сүҥкэн кылаатын уурсубут хормейстер, дирижер, саха норуодунай артыыһа Феврония Баишева төрөөбүтэ 100 сыла. Аха. Мария Ильинична бу түмэлгитигэр үс үбүлүөйдээх сылынан туох тэрээһиннэри бэлэмнии олороҕутуй, туох үйэлээх үлэ ыытылла турарый? Дьэ бу ытыктыыр ааппыт дьон дьоммутун ааттарын үйэтитэр сыаллаах биһиги үлэбитин былырыҥаттан хаҕалаабыппыт. Ол курдук Александр Парфеньевич Самсоновка «Певец Победы» диэн биһиги норуоппут кинини ытыктаан, таптаан ааттаабыт киһитигэр уонна отто биһи музейбытын иилээн-саҕалаан төрүттээбит, тэрийбит киһибитигэр Аиза Петровна Решетниковаҕа былырыын Дьокуускай куорат төрөөбүт күнүгэр Карл Маркс скверигэр Аллея певцов кинилэргэ анаан биһи именной ыллыыр ыскамыйалары туруортаабыппыт. Сөп. Бу именно кинилэр ааттарын үйэтитиигэ биир улахан дьыалабытынан буолбута. Онтон былааммытын, быйылгы былааммытын ол былырыҥҥыттан оҥостоммут, быйыл буллаҕына бу олох аҕыйах хонуктааҕыта Кыайыы 80 сыллаах юбилейын көрсө уонна бу Александр Парфеньевичпыт 90 сыллаах сылыгар анаан кини киниэхэ аналлаах быыстапка арыллыыта буолан ааста. Бу выставка туһунан этэр буоллахпына, ким Александр Парфеньевич барахсан былырыын суох буолбутугар кини кини кэргэнэ Галина Ивановна Самсонова, кини уола Александр Александрович Самсонов биһи музейбытыгар бу Александр Парфеньевич кэппит концертнай костюмнэрин, кини хаартыскаларын, рукописнай материалларын, ону таһынан Александр Парфеньевич буоллаҕына бэйэтэ ис-иһиттэн туох киһи этэ материаллары хомуйан систематизациялыыр киһи этэ. Ол курдук кини холобура бу 30 сыл устата театр оперы балета солиһынан үлэлээбит киһи быһыытынан, ону таһынан кини 30 сыл устата бу кыайыыга аналлаах патриотическай ырыаларынан туох баар бу бу Сахабыт сирин улуустарын барытын кэрийэ сылдьан иккилии чаастаах концердары, аҥардас концерт эрэ буолбакка, лекциялары уонна концердары бу биһиги оҕолорбутугар, студеннарбытыгар, бэтэрээннэрбитигэр анаан бу курдук тэрээһиннэри оҥортуур этэ. Ол сылдьыбыт, улуустарынан сылдьыбыт тэрээһиннэрин, материалларын барытын сүрдээх үчүгэйдик тиһэн, хомуйан, хас биирдии сылдьыбыт улууһугар киниэнэ ол хаартыскалара, программалара, ону таһынан ол тэрээһинин ыытан баран оҕолор бары отзыв суруйаллар эбит. Кини именно ол оннук ирдиир эбит сөп. Отзыв суруйаллар, сочинение курдук. Оҕо тугу бу маны истэн баран өйдөөбүтүн в знак благодарности оннук суруйаллар. Ол ону барытын тиһэн, сүрдээх үчүгэй ол сылдьыбыт улуустарынан барытынан брошюралары оҥортообута. Бу брошюралара биһи музейбытыгар бүгүн күҥҥэ бу хараллан сыталлар. Бу ити эппитим курдук кэргэнэ, уола бэлэх ууммуттара. Ону таһынан буллаҕына сүрдээх үчүгэй улахан маннык фотоальбомнары оҥортообута. Ол Кыайыыга аналлаах бу Кыайыы 60 сылыгар, Кыайыы 65 сылыгар аналлаах маннык ол эмиэ бэйэтэ концерттарынан сылдьыбыт ол туохтарынан улахан-улахан фотоальбомнары оҥортообута. Ол онтуката эмиэ биһи музейбытыгар бэлэх ууммуттара. Уонна эбии өссө материаллары биэриэхпит диэн бу күннэргэ бу аҕай биһэҕэ бара сылдьаммын Галина Ивановналыын кэпсэтэн эмиэ материалларын эбии биэриэхпит этэ иһи музейгытыгар барыта иһитэрэ хараллара этэ буоллар уонна кэлин холобура музей өссө хаҥа дьиэлэннэҕинэ Александр Парфеньевичка туспа эмиэ уголок оҥоһуллан тахсар этэ буоллар диэн баҕа санаалаах эмиэ биһи музейбитэр үйэттэр сылтан туттараллар диэн этиэхпин баҕарам сөп. Ол иһин бу биир улахан холобура үлэбитинэн бу туох выставка арыллыыта буолла. Ону таһынан буллаҕына биһиги музейбыт инициативнай группаҕа бар. Ол курдук культура деятеллэрэ, общественнай деятеллэр, ону да ону таһынан өссө политиктар уонна бу туох ветераннар Александр Парфеньевичка анаан «Поющий памятник» диэн Площадь Победы туруорарга сүүрэ-көтө сылдьабыт. Онно буллаҕына былырыын бу үлэни хаҕалаабыппыт, ол курдук населениеттан опрос ыытан, бу именно Площадь Победы, бу Певец Победыга анаан бу маннык памятник турара этэ буоллар диэн. Тоҕо именно Площадь Победы, потому что 30 сыл устата бу Майские вальсы диэн концерынан биһиги бу Дьокуускай эрэ куораппыт олохтоохторор булбакка уопсайынан бу республика олохтоохторор кини бу курдук улахан концердары оҥортоон бу инники кэлэр кэнчээри көлүөнэ ыччаппытыгар кини патриотическай чувствоны бу ырыа нөҥүө тириэрдэн сүрдээх улахан үлэни оҥорбут сүҥкэн кылааттаах киһибит буолар. Ол иһин буллаҕына биһиги итиннэ билигин эмиэ бу Александр Александрович Самсонов бу Парфеньевич уолун кытары тэҥҥэ сүүрэммит инициативнай группаҕа барбыт. Ону онтон олох били эрэ эрэнэбит то что ол онно биһиэхэ одобрят уонна ол онно памятник туруоҕа диэн памятник өссө поющий памятник буолуоҕа тоҕо диэтэргин онно QR-кодунан Парфеньевич ырыалара эмиэ ол онно кэлбит киһи холобура истиэн сөп буолуоҕа диэн бигэ эрэллээхпит. Сөп. Уонна өссө биир бу Александр Парфеньевич аатын үйэтитиигэ былырыын туох кинигэ тахсыбыта. Путь профессию диэн Александр Парфеньевич каналлаах. Бу кинигэни буллаҕына Парфеньевич булан сиэнэ Мария Александровна таһаарбыта. Олох аҕыйах экземплярынан тахсыбыта кини фотоальбом курдук буолар. Бу манна суох. Аха, ол кинигэтэ буоллаҕына били семьята бэйэтэ таһаардаҕа дии, ону сыаналаах дэлби били туох хүрбэ биэс эрэ экземплярынан тахсыбыта. Ону бу тиһэх тэрээһин буолбута. Бу кинигэни үрэхтээһин биһи музейбытыгар буолбута. Александр Парфеньевич барахсан бу өлүөн аҕай иннинэ олох аҕыйах хонук иннинэ кэлэн бу тэрэ бу презентациятын оҥотторбута үөрэн-көтөн бу бэйэтин чугас билэ дьонноро кэлэннэр түмсэн онно били барахсан уйадыйан туран бүгүн биһиги тиһэх көрсүһүүбүт диэн туран бу тэрээһини ааспыта. Ол иһин буллаҕына бу кинигэни оттон бу юбилейдээх сылыгар хайдах таһаарыахпыт суоҕай? Оннук. Эбии тиражтахайын диэммит биһиги эмиэ ыҥырабыт уонна холобура оттон туох Аны күһүн үп-харчы булан бу кинигэни оттон эбии тиражтыахпыт диэн эмиэ бигэ эрэллээхпит. Холобура, бу Александр Парфеньевич туһунан этэр буоллахпытына сөп. Онтон булаҕаны кимҥэ көһүөхэйин? Оттон биһи бу аҕай хонугунан аан дойдутааҕы музейдар күннэрэ буолуоҕа ыам ыйын 18 күнүгэр. Ону бу күммүтүн биһиги аныыбыт, биһиги музейбытын иилээн-саҕалаан тэрийбит киһибитигэр Аиза Петровна Решетниковаҕа буллаҕа дии. Ону Аиза Петровнаҕа ити этэн аһарбытын курдук былырыын кини эмиэ ыам ыйыгар суох буолахтаабыта. Бу иккиэн Александр Парфеньевичтыын иккиэн биир кэмҥэ суох буолбуттара. Практически аҕыйах хонугунан разницалаах. Ону буллаҕына Аиза Петровна Ветеранааны ол били именной скамьята. Ону бу ыам ыйын 18 күнүгэр сарсыарда 11 чааска биһиги коллективпытынан тиийэммит бу именной скамьятыгар Сибэкки дьөрбөтүн ууруохтаахпыт уонна ахтан санаан ааһыахпыт. Ол кэнниттэн музейбытыгар икки чаастан сүрдээх улахан тэрээһин буолуоҕа. Бу күннэр бу күннэргэ коллегаларым туох оҥордубут. Аиза Петровнабытыгар анаан постояннай экспозиция арыйыахпыт. Бу күннэри быһа ол ону бэлэмнэнээһинэ ол били сүпсүргэлээн олорторор. Ол аата буоллаҕына просто били временный выставка буолбатах, именно постоянно турар экспозиция буолуоҕа. Манна буоллаҕына впервые барыта туруоҕа материаллара, потому что тун хуох буолбутун кэнниттэн инник тэрээһин выставка ыйын оҥоһуллубатаҕа. Ол иһин буоллаҕына ким Аиза Петровна төрөппүт кыыһа Алина Владимировна Решетникова биһи музейбытыгар үлэлиир. Кини буллаҕына ийэтин материалларын барытын, конечно же, кини тэрийбит музейыгар бэлэх ууннаҕа дии. Бу материаллар барыта ол экспозиция туруохтара. Отолох барыта диэн буолбатах. Ол гынан баран концертнай костюмнара, рукопистара, бэйэтэ били олорон үлэлээбит остуола, там светильника кини наһаа киэргэнэрин сөбүлүүр этэ. Ол киэргэллэрэ кини ынырык модница этэ если манна кэтэр буллахына ол иһин буллаҕына кини кэппит таҥастара били хэлээппэлэрэ барыта наһаа чөдүк арыллан туруохтара ону бу ыам ыйын 18 күнүгэр икки чаастан биһиги бу куораппыт олохтоохторун выставка арыллыытыгар ыҥырабыт ону таһынан ол күн Аҥардас ол экспозиция эрэ буолбакка, олох буруолуу сылдьар бу кинигэни тутан олоробун. Бэйэм булаҕына бу студияҕа кэлиэм аҕай иннинэ бу издательствоттан кэллэ. Бэйэм да арыйан көрө иликпин сөп. Бу буллаҕына үлэни буллаҕына былырыын ахсынньы ыйтан ахтыылары хомуйан хаҕалаабыппыт. Книга воспоминаний мечты в реальности диэн ааттаах. Биһа Иза Петровнабыт буллаҕына туох ньуччалыы эттэххэ лозуна мечты в реальность диэн этэ. Кини туох баар били баҕа санаата барыта били олоххо киирэн иһэр этэ. Эппит да мечты сбываются, но мечты в реальность диэн ааттаан бу кини аймахтара, оҕолоро, кини бииргэ үлэлээн алтыспыт табаарыстара, доҕотторо, коллегаларын били ис сүрэхтэн тахсар тыллардаах ахтыылара бу кинигэ хомуллан, таҥыллан киирдилэр диэхпитин баҕарабыт. Уонна кинигэ биир уратытынан эмиэ тон аныгы технология көмөтүнэн бу QR-кодтардаах ол курдук эһиги НВК бу архивыттан телепередачалар, радиопередачалар, ону таһынан музейга тон Аиза Петровна үлэлиирин тухары киинэ бөҕөтүн оҥорбуппут, ол киинэлэрбит, ону таһынан Аиза Петровна били лекциялара, ону таһынан Национальная библиотека оҥорбут библиографическай указателя манна үчүгэй баайдык барыта хомуллан киирдэ диэхпин баҕарабын. Сөп. Уонна туох диэн этэбин Аиза Петровнабытыгар биир өссө үчүгэй солуммутунан буолар. Бу олох эмиэ аҕыйах хонуктааҕыта. Былырыын ол үлэни ыыппыппыт, Аиза Петровна суох буолбутун кэнниттэн музейбыт обязательно Аиза Петровна аатын сүгэр буолуохтаах диэн. Потому что кини тэрийбэтэҕэ да буоллар, суох булла, туох да суох буолуо этэ. Ол иһин буллаҕына бу тэрийбит киһи, иилээн-саҕалаан төрүттээбит киһибит аатын биһи музейбит сүгүөхтээх диэн ол онон сүүрэн-көтөн бу аҕай хонуктааҕыта республиканскай комиссия протокола таҕыста. Ол иһин буллаҕына дьэ дьиҥнээхтии биһи музейбит Аиза Петровна аатын сүгэр буолла диэн биһиги оттон олох наһаа оттон үөрэн долгуйан туран этэбит. Үбүлүөйдээх сылыгар бэлэх курдук. Да, үбүлүөйдээх сылыгар бэлэх буолар. Оттон музейга киирэн кэллэххинэ даҕаны Аиза Петровна да. киһи Кини тыына, кини буочара олох баар курдук. Олох оннук аха. Аны булааны били Аиза Петровна тугун портретнай тугунан хайаан туох фигура оҥорторбуппут. Аны буллаҕына били музейга киирдэххинэ, били залбытын арыйан киирдэххинэ, били туох залбыт ортотугар аал лук мас турар. Ол аал лук мас аттытыгар Аиза Петровна ол фигурата турар уонна били үөрэ-көтө ыалдьыттары көрсөр. Ол иһин били манна хайдах эрэ үчүгэй баайда били маны арыллан сразу били Аиза Петровна приглашаем вас в наш любимый музей музыки и фольклора народов Якутии диэн олох били мин хас да кулгаахпар иһиллэр уонна били наар үөрэ-көтө били маннык көрсө турара үчүгэй баайдык көстөрһөр. Уонна инникитин буллаҕына өссө маннык туох былааннаахпыт Аиза Петровнабытыгар восковой фигура оҥотторор гына. Ону буллаҕына ити билигин это коммерческое предложениелары хомуйталаан хаҕалаабытым. Ол курдук били Новосибирскайга, Питерга ол гына сыаналаах баҕайы. Үс сүүстэн тахса, 400 интэһинчэ курдук буолар. Ол иһин ол онтубутар оттон эмиэ үп-харчы көрдүөхпүт уонна оттон инникитин иһин биир оҥоруохпут диэммит отто бигэрэллээхпит сөп. Аха. Уонна оттон кимҥэ көһүөхэйин диэммин этэбин. Ол кэнниттэн оттон музей үлэтин туспа өссө кэпсээн биэриэҕим. Билигин буллаҕына ким Феврония Алексеевна Баишева көһүөхэйин. Феврония Алексеевна Баишева курдук үтүө майгылаах, сытыары сымнаҕас майгылаах киһи киһини олох көрсүбэтэҕим диэхпин баҕарабын. Кини миэхэ иккис ийэм курдук этэ. Кини бу Феврония Алексеевна Баишева буоллаҕына биһи музейбытын кытары ыкса иһитимнээх этэ. Тоҕо диэтэргин Аиза Петровнаны кыра эрдэҕиттэн кинилэр кини эмиэ бүөбэйдээн бииргэ били маннык тэҥҥэ алтыһан оннук улаатан, оннук же туох биир дьиэҕэ соседтыы олорон, үлэлэринэн алтыһан, сүрдээх үчүгэйдик били маннык доҕордуу буолан бу олохторун атаардахтара дии. Ол иһин буллаҕына ким Феврония Алексеевна туох Аиза Петровна бэйэтин оҕотун курдук саныыр этэ. Уонна Аиза Петровна музейы тэрийбитин кэнниттэн 91 сыллаахха до 93 сыллаахха, если память мне не изменяет, Феврония Алексеевна биһи музейбытыгар үлэлээбитэ. Кини буллаҕына была заведующей залом профессионального музыкального искусства. Сөп. Икки сыл музейга үлэлээбитэ. Уонна кини ол оттон сүҥкэн кылааттаах диэхпин баҕарабын. Уонна Феврония Алексеевна Баишева суох буолбутун кэнниттэн кини төрөппүт кыыһа ким Татьяна Чаппык биһи музейбытыгар эмиэ ийэтин материалларын бэлэх ууммута. Ото Феврония Алексеевна бэйэтэ баар эрдэҕинэ эмиэ туттартаабыта, ол гынан суох буолбутун кэнниттэн миэбэлин, ыскааптарын, остуолун барытын биһиэхэ биһи музейбытыгар бэлэх ууммуттара. Ол иһин буллаҕына Феврония Алексеевнабытын быйыл бу сүүс сыллаах юбилейыгар анааммыт биһиги алтынньы маҥнайгы күнүгэр в день музыки фея музыки диэн выставка арыйыахпыт. Бу материалларын көрүөххүтүн, кэлэн көрүөххүт. Ону таһынан Феврония Алексеевнаны кытары биир улахан проекпыт сибээстээх. 2005 сыллаахха Аиза Петровна туох диэн турар? Мария туох уопсайынан биһиги музейбыт оттон үйэттэргэ анаан үлэлиир уонна былаанын билиҥҥи аныгы технологияны биһи олох туһаныахпытын наада. Онон сибээстээн в виде мемуары выдающиеся деятели культуры и искусства Якутии диэн проект хаҕалыахха диэн. Сөп. Ол аата буоллаҕына именно видеопортреты наших деятелей уһулан саҕалаабыппыт сөп. Ол бастакы киһибитинэн буолар, конечно же, Феврония Алексеевна Баишева. Потому что буоллаҕына аны туох Феврония Алексеевна били үйэтин сааһын тухары радиоҕа үлэлээтэҕэ дии. Ол иһин камераттан наһаа куттанар этэ. Сөп. Ону буоллаҕына этэр, аудио хоть как сколько можно можете записать, но на камеру я вообще отказываюсь дии били. Ону оччолорго мин били эдэр үлэһит буллаам дии. Хабыс саҥардыы үлэлии киирэ сылдьабын. Ону ким Феврония Алексеевнаны кытары биир ый курдук били маннык кэпсэтэн, хайаан уговори гынан все-таки биһи записьтаабыппыт. Ол иһин булан кини бэйэтин олоҕун, бииргэ үлэлээбит үөлээннээхтэрин тустарынан сүрдээх үчүгэйдик кэпсээн хаалларбыт икки күннээх запись хараллан сытар биһи музейбытыгар. Ону таһынан Феврония Алексеевна тыыннааҕар кинини кытары «Музыкальная жизнь Якутии в годы войны» диэн киинэ оҥорон таһаарбыппыт. Ону таһынан эпистолярный роман Феврония Алексеевна. Бэйэтэ эдэр сылдьан кини сүрэҕин били маннык биэрбит киһитэ Герман Годович Перельштейн буолар этэ. Выдающийся хормейстер, который известен всему миру, который у нас били ссылкаҕа кэлэн олорбут киһи, онтон үлэлээбитэ саха сиригэр, ол кэнниттэн бэйэтэ төттөрү дойдутугар барбыт киһибит. Кинилэр олохторун тухары перепискаласпыттара. Эпистолярнай романнахтар этэ. Ону Феврония Алексеевна бу баарыгар ол туох туох баар перепискатын барытын биһи музейбытыгар бэлэх ууммута. Ол перепискаларынан уонна Феврония Алексеевна кэпсээнинэн, воспоминаниятынан документальнай киинэни оҥорон таһаарбыппыт. Бу документальнай киинэни оҥорон таһаарарбытыгар аҥардас музей эрэ үлэһиттэрэ буолбатах этэ. Биһиги колледж культуры и искусства баар дии. Бу колледжы кытары сүрдээх племаннык өр сылларга бииргэ тэҥҥэ үлэлээн кэллибит. Онно сүрдээх үчүгэй талааннаах оҕолор үөрэнэллэр. Сергей Зверев былааны били отделениелаах дии аудио, видео отделение бар сөп. Ол онно сүрдээх үчүгэй режиссердары иитэн таһаараллар оператордары. Бу оҕолор көмөлөрүнэн сүрдээх үчүгэй документальнай киинэ оҥоһуллан тахсыбыта. Артыыстарбытынан биһиэхэ кимнээх буолбуттара артисты театра юного зрителя. Аха. Ол иһин буллаҕына ол оннук коллаборационнай үлэ баран сүрдээх үчүгэй документальнай киинэ оҥоһуллан тахсыбыта. Ону буллаҕына оттон ол 1 октября в День музыки мероприятие оҥорорбутугар туох баар киинэлэрбитин, материалларбытын выставканы кэлэн көрүөххүт буллаа диэммит эрэннэрэбит. Ол документальнай киинэни ханна көрүөххэ Ол документальнай киинэ барытын биһи сайтпыт нөҥүө киирэн көрүөххүтүн сөп. Барыта туох баар оҥорор киинэлэрбит, оҥорор материалларбыт барыта биһи сайтпытыгар хараллан сыталлар. Ол иһин ол онно разделларынан киирэн үрдээх үчүгдүк арыйан киирэн көрүөххүтүн сөп. Сөп. Уонна буоллаҕына онтон бу эһиэхэ маннык ыалдьыт буолан кэлбиппиттэн, конечно, наһаа үөрэбин. Уонна буоллаҕына ол үөрүүбүтүн үллэстэ таарыйа именно оттон бу аан дойдутааҕы музейдар күннэринэ бу буолаары турарынан биһи музейбит үлэһитин туһунан сырдатыахпын баҕарабыт. Сөп? Аха. Биһи музейбит үлэтэ ити этэн аһарбытым курдук барыта Аиза Петровна кытары буолаа дии. Аиза Петровна бу бэҕэт диэн бэккэ билэҕит. Аиза Петровна биллэр улахан биһиги драма артыыстарбыт оҕолорунан буолар. Ол курдук Петр Решетников, Ирина Михайловна Максимова оҕолорунан. Ол иһин буллаҕына кини оҕо сааһа барыта закулисье ааһар. Ол иһин театральный ребенок. Кинилэр театральные дети диэн бэйэлэрэ группалаахтар этэ. Ол курдук оччотооҕу биллэр били артыыстар оҕолоро бары бииргэ тэҥэ алтыһан били кулиса кэннитигэр улааппыт оҕолор буолаллар. Аха. Ону буллаҕына ким Аиза Петровна 14 сааһыгар буллаҕына туохха Центральная Московская школа, музыкальная школа при Московской консерватории имени Петра Чайковского 14 сааһыгар үөрэнэ барар. Кини буллаҕына аха 14 сааһыгар, ону буллаҕына ити 59 сыллаахха Дьокуускайга первый фестиваль молодежи диэн ыытыллыбыт сөп. Онно буллаҕына фортепиано күрэҕэр буллаҕына Аиза Петровна иккис миэстэ буолар. Ону оччотооҕу замминистра культуры РФ бу манна ол фестивальга били жюри быһыытынан кэлэн сыаналаан Аиза Петровнаны сэттис кылааска ол музыкальнай школаҕа Москваҕа аха ылар. Ол онно киирэн үөрэнэр, онно киирэн үөрэнэн бүтэрэн, ол кэнниттэн консерваторияҕа дальше фортепианное отделениены бүтэрэр. Ол бүтэрэн баран 71 сыллаахха манна Дьокуускайга төннөн кэлэр. Хотя кинини анаата Москваҕа хааллара сатыыллар, ол гынан бара кини хаалбат. Аны буоллаҕына Аиза Петровна бу манна кэлэн баран 18 сыл устата Госкомитет радио и телевидение үлэлиир. Сөп, 18 сыл устата. Ону буллаҕына, саамай туга диэн Аиза Петровна холобура били сүүс киһиэхэ, тыһыынча киһиэхэ били тарбахха батта ол дьонтон холобура ол тыһыынча киһиттэн биир эрэ киһи курдук буолан төрүөн сөп диэн холобура биһи этэбит тоҕо диэтэргин сүүс сылга биирдэ үрдүк дьоннор төрүөхтэрин сөп диэн. Аиза Петровна наһаа били тула өттүттэн многогранная личность тула өттүттэн талааннаах этэ. Уонна буллаҕына хаамай туга диэн Аиза Петровна аҕата Петр Решетников буллаҕына бу оҕото Москваҕа үөрэнэ киирэригэр маннык диэн этэр. Эн бу курдук улахан Москва курдук куоракка үөрэнэ бардын. Ити мээнэ дьон инньэ үөрэнэ барбат, тем более оҕо ааттан бардаҕа дии. Ону эн былаҕаны били именно били талыллыбыт киһигин. Ол иһин бу курдук улахан культура хайдыбыт дойдутугар тиийэҥҥин, эн элбэх көрүүнү, билиини ылан кэлиэхтээххин уонна бэйэн дьоҥҥор бэйэн дьон дьоҥҥор норуоккар просветитель буолуохтааххын диэн. Ону буоллаҕына бу Аиза Петровна именно били завет отца она всю жизнь носила под сердцем уонна ол туһугар наар үлэлээбитэ. Сөп. Уонна буоллаҕына дьэ бу музейын буоллаҕына 89 сыллаахха тэрийэр. Музейбыт былаана тэриллээһин бу кинигэ хаҥа тахсыбыт кинигэбитэ үрдээх үчүгүйдүк тугу киллэрдибит. Аиза Петровна статьята тахсыбыта иһэ «История создания музея музыки и фольклора» диэн. Ол статьятыгар кини үрдээх үчүгүйдүк кэпсиир бу музейа хайдах уопсайынан хайдах бу маннык диэн санаа кэлбитин, тоҕо манна ол тэрийиэххэ диэн кэлбитин барытын үрдээх үчүгэйдик били историятын суруйар. Ол курдук 89 сыллаахха ким Любовь Егоровна Архипова диэн биһиги республикабытыгар биллэр ответственный секретарь хорового общества Якутии баар этэ. Кини буллаҕына, билигин да баар булла баар этэ диэтим дии сыыһа эттим. Кинилэр буллаҕына бу Якутское хоровое общество русско-азиатский банк диэтигэр Кирова, Киров уулуссатын онус нүөмэрдээх дьиэтигэр олороллор этэ. Ону буллаҕына Аиза Петровна киниэхэ тиийэр. Онно тиийбитигэр Любовь Егоровна этэр, Аиза, эн общественный музей музыкальной культуры тэрийдиир. Биһиэхэ бу хоровой обществотыгар атын каменный туох эрэ били таас дьиэтэ булан биэр, чтобы было удобство внутри, а не масчыда. Аха, оннук гынаххына уонна бу дьиэни биһи туран биэрэбит диир. Ону оннук диэбитигэр буллаҕына Аиза Петровна сразу били хараҕа умайыктана түһэр. Оттон били туох киһи энергоинициатор, били идейный киһи буллаа дии. Сразу ол били маннык ылына түһэр уонна үөрэр-көтөр. Ол гынан баран кини ол били Любовь Егоровна общественный музей музыкальной культуры диэтэҕэ дии. Ону Аиза Петровна хайдара били олоонутук истэр. Тоҕо диэтэргин оччотугар концепция музея буллаҕына 1922 сылтан тэриллибит били учреждение культуралар били историяларын, сайдыыларын көрдөрөр музей буолан хаалар. Ол иһин булаҕына Аиза Петровна хуох хайдар онон эрэ хайаатахпына ограничивайса гынан хаалабыт концепциябыт диэн хайырсар. Ол иһин өйүгэр буллаҕына эмискэ баайдык музей музыки и фольклора народов Якутии диэн киирэн кэлэр. Ол аата буллаҕына киэҥ буолан тахсар. Фольклортан хаҕалаан самодеятельное музыкальное искусство, профессиональное музыкальное искусствоны барытын арыйан көрдөрөр уонна олохтоох омуктарбыт культураларын көрдөрөр улахан хабааннаах били концепциялаах музейы били өйүгэр көстөн кэлэр. Дьэ уонна ол ол онтон дальше былааны хайыр улуустарынан барар. Агит бригада тэрийэн Аны Влана Аиза Петровна били бэйэтэ концертмейстер булла дии. Артистары кытта барыларын кытта билсэр. Ол иһин буллаҕына Эжи Марина, Марина Константиновна Попова, Лазарь Сергучевтааҕы илдьэ кини буллаҕына улуустарынан агит бригада тэрийэн Марина Попова тахсан ырыа ыллыыр, Аиза Петровна буллаҕына били музей пока тэриллэ илик Ону буллаан Аиза Петровна тахсан баран били олоҥхоһу курдук тугу кэпсиир, хайдах көрөрүн кэпсиир. Маннык музей тэрийиэхпит, аха, уонна маннык-маннык буолуоҕа диэн кини холобура ол били мечтатын барытын аха кэпсиир. Ону буллаҕына ол шаманизм диэн раздел баар буолуо диир, ону Лазарь Сергучев тахсан били ойуннаан көрдөрөр. Сөп. Ол иһин дьон ол онно истэннэр били киниэхэ материал бөҕөтүн хомуйан эрэллэр уонна ол курдук музейбит тэриллэн базатын тэрийэн кэбиһэр базатын тэрийэр Мария Ильинична бүгүҥҥү биэрибитэр кэлэн кэпсээбиккэр, дьоһун дьоҥҥун ахтыбыккар махтанабыт. Өссө даҕаны эфирбитигэр ыалдьыттар. Күндү көрөөччүлэр ол курдук бүгүҥҥү биэриигэ сахабыт норуотун культуратыгар сүҥкэн кылааттарын дьон киллэрсибит дьоммут туһунан иһиттибит. Этэҥҥэ буолун, биэриини түмүктүүбүн. Көрсүөххэ диэри.